Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, xyoo no es peb ua teb lig lig li nawb kuv tus txiv wb ces xyoo no tsis yog xyoo no xwb, xyoo twg los kuj ib yam nkaus, lawv mas Hmoob pheej thov thov wb mus ua neeb, ua neeb mus cawm neeg ntiaj teb cawm seej ces wb ho mus ib lub zos rau ib lub zos, ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws. Wb mus mus ces wb rov los txog tsev ces Hmoob twb ua muab teb luaj tag lawm, twb yuav cog qoob cog loo lawm ho. Wb ces wb nyuam qhuav rov los coj me nyuam thiab peb es hnub no yog thawj thawj hnub peb mus tsuag nroj. Peb cov teb no fab fab kawg li nawb. Tsis tas li ntawd los lawv sab teb chaws ntawm nej cov Hmoob es ntseeg Vajtswv es ho coj zoo li cas xwb ntawm peb sab Nyab Laj no ces cov Hmoob ntseeg Vajtswv coj Vajtswv tsev siab siab phem thiab txawj txawj dag tib neeg. Lawv ntxias ntxias noj ntxias haus ces lawv dag peb hais tias lawv cog tau cov qhiav no na lawv twb muag tsis tau. Lawv dag peb hais tias tau tau nqi ces lawv coj muag ces kim kim peb yuav noob ces kim tshaj plaws li, yuav tas nyiaj ntau kawg li, peb coj los cog tau tsib xyoo. Txog xyoo no ces yog xyoo thib tsib lawm na, yeej tsis muaj leej twg pab peb yuav li. Ces xav xav ces muab tsuag es yuav coj mus cog pob kws tej na.